Diretór Ezekutivu interinu SAMES, Octávio Fernandes, informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin SAMES, segunda-feira, loron 5 fulan Juñu, tinan 2023. Ezekutivu interinu, i atu relata de'it katak situasaun stock iha armazén sentrál SAMES, i ita agora daudaun, ita stock ne'ebé mak disponivel iha SAMES, iha 81% stock ne'ebé mak iha, i stock out iha 19% ba stock ne'ebé mak la iha. I husi kategoria sira-ne'e, ita iha kategoria ai-moruk vitál, esensiál no nesesáriu. Ne'ebé ida vitál ne'e iha 85% stock ne'ebé mak disponivel, iha 18% maka, iha 15% mak stock la iha, ou ninia item 18. Esensiál iha stock ne'ebé mak disponivel iha 77%, i ninia item maka stock out 50%, i ninia persentajen stock out iha 23%. I atu hatete mós ba ita-boot sira katak ita la'ós ai-moruk de'it, mas ita mós iha konsumáveis, laboratóriu, mós ba ita espesialista sira, i hemodiálisis, no mós ekipamentu médiku, radiolojia, no mós oksijéniu. Diretór SAMES ne'e rekoñese semana kotuk iha problema balun ho fornesedór husi kompañia Daiko, ne'ebé SAMES halo kontratu ho sira, fornese ai-moruk ba SAMES, ai-moruk oksijéniu ne'ebé tama tarde, maibé SAMES halo esforsu oinsá foti ai-moruk ho oksijéniu husi rejionál sira, hanesan iha Maliana, Baucau no Bobonaro, hodi halo atendimentu ba iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Tanba fornesedór ne'ebé mak durante ne'e ita halo kontratu ho nia, liuliu kompañia Daiko, ninia sasán tama tarde hodi halo produsaun oksijéniu, tanba ne'e maka semana kotuk ita halo esforsu oinsá para atu responde ba Hospital Nasionál Guido Valadares nia nesesidade, i ita halo esforsu maka ita rekolla fali oksijéniu sira ne'ebé maka stock iha rejionál sira, hanesan rejionál Maliana, Ainaro, Baucau, hodi atende nesesidade Hospital Nasionál Guido Valadares. I grasas a Deus, iha sesta-feira dadeer-saan ita, husi kompañia Daiko, sira-nia sasán tama ona i iha lokraik ne'e kedas ita halo kedas atendimentu normál fila fali. Tanba ne'e maka ohin situasaun liga ho oksijéniu la'o di'ak, i tuir ita-nia fasilidade sira ne'ebé maka halo hela rekizisaun liga ho oksijéniu, liuliu Hospital Nasionál Guido Valadares. No iha sesta-feira liubá, husi kompañia internasionál Daiko mós fornese kedas sasán hirak ne'e, tanba durante ne'e kompañia ida-ne'e mak halo oksijéniu no mós normaliza. No daudaun ne'e, kompañia Daiko haruka oksijéniu hamutuk 2000 ba SAMES, tanba durante ne'e SAMES halo kontratu ho kompañia hamutuk 26, ne'ebé mak asina ona, no iha kompañia lokál balun maibé barak liu mai husi internasionál. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.